kosale zolimo Elstexploit under Joe Qabi. Umsebenzi wami ngingumcebisi kwezolimo. Apha ke ekulimeni zininzi izinto esizenzayo. Xa ngithetha nge-economically ndizama ukuthi siyakwazi kwiprojekthi esijongene nazo kuvele imisebenzi. Umzekelo, iprojekthi ezinjengo-land care lapho abantu bakwazi into yoba bafumane imisebenzi. Socially, kulapho senza khona i-awareness campaigns, sipresenta ii-programs zonke ze-department okokuba ngaba siwahlangabeza njani amafama ukuwacebisa akwazi uphuhla bheke phambili. Sijonge phambili ukwenza lo msebenzi and ndinepashini yawo. Xa ndiyijongayo ndize ngobizwa apha emsebenzini. Namhlanje ndiwine i-award, one of the best extension practitioners kwi-natural scientist. Loo nto ke ithetha ukuthi ke isinika amandla nangakumbi nakwi-challenges esimane sidibana nazo. Isinika amandla ngakumbi into yoba ngaba masizimisele, sinyuse ikawusi, sisoloko yonke le mihla sinceda amafama wethu ekuphuhleni ubheka phambili. Ndizithembile njengoba sibheka eBhayi futhi ndingagqitha. Ndine-confidence engaphaya ngomsebenzi endiwenzayo.